Hola amigos y amigas, bienvenidos a otro video para el canal. Yo soy Hungry Taco y bueno, como pueden ver, esta vez no traigo un gameplay ni nada relacionado con el lore de algún videojuego. Esta vez quise traerles una modificación que le hice a mi teclado. Como ven, era completamente blanco y bueno, yo sé que ustedes saben que hay veces en las que uno se aburre del color que tiene el teclado o ya quiere cambiarlo, pero no hay dinero, o tal vez el teclado sigue muy bueno como para gastar en otro. Entonces dije, y bueno, eso me pasó a mí, mi teclado sigue bastante bien, no he tenido ningún problema con él. Y dije, bueno, no quiero gastar dinero, ¿qué puedo hacer? Me puse a ver algunos videos y estuve viendo mucho eso del modding de teclados. Así que me di algunas ideas, dije, bueno, mis keycaps siguen bastante bien y comprar un juego de keycaps saldría bastante caro. A veces están en 500 pesos y lo que yo gasté solamente fueron unos 250 pesos mexicanos, ya que solo compré las pinturas. Así que para empezar, si ustedes quieren hacerlo, lo primero que tienen que hacer es quitar cada keycap. Bueno, en caso de que quieran pintar todas, pero si no, las que quieran pintar solamente pueden ser, no sé, la WASD, que son las que se usan. Pero esta es una buena idea para cambiar la estética de su teclado si ya se aburrieron. Como les digo, vamos a empezar a quitar keycaps una por una, así como pueden ver que yo la estoy quitando, así que vamos a ver. Bueno amigos, una vez que hayamos quitado cada una de las keycaps, vamos a proceder a lijar cada una de las keycaps que vayamos a pintar. En caso de que sean todas, pues bueno, lijamos todas. En caso de que sean unas cuantas, lijamos las que vayamos a usar. ¿Esto para qué? Para darle una textura rugosa a la keycap y que la pintura se pueda adherir bien o perfectamente. No creo que sea necesario usar un primer, porque bueno, aparte de lo que hace el primer es para que la pintura se adhiera mejor, o bueno, la unión de las dos cosas sea mejor. También es que evita la corrosión, que en el caso de las keycaps no creo que sea necesario. Yo lo hice solamente con la pintura y la lijada, ya que le dimos una textura rugosa y la pintura se adherió bastante bien. Así que bueno, vamos a lijar cada una de ellas. Bueno amigos, una vez que acabamos de lijar cada una de las keycaps que queremos pintar, vamos a proceder a ponerlas en un cartón. Lo que yo hice fue conseguir dos cartones, uno para poner las teclas que pinté de verde y otro para poner las teclas que pinté de gris. Además de eso, yo las pegué con un poco de cinta masking tape, porque donde yo vivo a veces hace bastante aire, entonces no quería que me las tirara o que llegara una tormenta de aire y me moviera todo. ¿Esto por qué? Bueno, no quería enojarme, así que yo se los doy como recomendación. Si quieren péguelas, si no, no creo que sea tan necesario, a menos que pues donde vivan también haga bastante aire. Ahora vamos a ver. Bueno amigos, una vez que acabé de pegar todas las keycaps en los dos cartones correspondientes, me dediqué a desarmar el teclado. ¿Esto para qué? Bueno, yo quería pintar la base plateada del mismo gris que pinté las keycaps, pero no me fue posible, ya que no pude quitar los switch, ya que los switch están soldados a la base y yo no sé soldar. No quise arriesgarme para dejar algo mal, pero lo que sí hice fue quitar la placa o la parte de abajo, la base del teclado, ya que es color transparente, y para eso conseguí un spray que le dio el efecto de esmerilado, que van a ver cómo quedó chulísimo.
Bueno amigos, ahora vamos a pasar a la parte de la pintada. Como les dije, la base del teclado era transparente y ahí me ven aplicándole el spray efecto espejo. Ustedes lo pueden conseguir en la Comex como spray de efecto espejo o spray de efecto de esmerilado. Esto, bueno, yo le di una pasada en la parte de arriba y después lo volteé y le di una pasada en la parte de abajo y la verdad me gustó mucho cómo quedó, no fue necesario. Yo creo que si lo hubiera puesto más se hubiera visto un poco feo, hubiera opacado los colores, no sé. Después procedí a pintar las keycaps. Primero empecé con las de color verde, solo fueron necesarias dos pasadas. Les di una pasada en la parte de arriba y una por los costados, esperé 5 minutos y les di la segunda pasada igual por arriba y por los costados. Mi teclado es RGB, las teclas ya tienen ahí el RGB, bueno, ya tienen el plastiquito blanco para que la luz de LED pues las ilumine, pero después lo que yo hice fue ponerles una lámpara en la parte de abajo y con un alfiler pequeñito y raspando una por una para destapar las teclas. No era necesario ya que sí se veían, pero la verdad es que a mí me gusta más cómo se ve pues raspándole las letras y las pude ver mejor. Algo que quiero decir es que antes de pintarlas, o bueno, si pueden, antes de colocarlas, lo que yo hice fue lavarlas. Bueno, no lavarlas, las limpié con un trapito seco o con una brocha para quitarles el exceso de polvo que se quede cuando las lijamos. Una vez después de que acaben de pintar o darle sus dos pasadas a todas las keycaps que vayan a pintar, yo les recomiendo que las dejen unos, no sé, unas 4 horas para que no se apeste su casa y huela a pintura, pero si pueden dejarlas más, déjenlas más, unas 12 horas para que no huelan y se seque completamente bien. Bueno amigos, una vez que acabé de pintar todo y que esperé las 12 horas, bueno, ya que yo llegué de trabajar y todavía las dejé toda la noche, pues procedí a armar el teclado nuevamente. Puse la base, como la ven ahí se ve bastante bien, bastante diferente a como estaba al principio. No sé ustedes, a mí me gustó, déjenme en los comentarios qué les pareció. Me ven poniendo ahí la placa base. Al principio como que me costó trabajo, no recordaba muy bien cómo iba, pero después pude. Todo bien, todo correcto, como diría Auronplay. Como ven, después de poner todos los, bueno, el cable en orden, poner los tornillos necesarios, probé que quedara bien porque dije qué tal y puse algo mal y no vaya a ser que no prenda después de que pongo todas las keycaps, pero no fue así, quedó todo perfectamente bien. La verdad es que no me sé muy bien todavía el teclado de memoria, bueno, sí para escribir, pero no para desarmarlo y armarlo, y busqué la imagen en internet, ahí la estaba viendo, lo hice un poquito rápido a pesar de todo. Iba checando una por una las teclas. La verdad es que después les voy a poner una foto de cómo, bueno, más bien estará apareciendo por ahí una foto de cómo se veía el teclado. Era completamente blanco. A mí me gustó, no sé ustedes, aunque el teclado es RGB, yo no uso los demás colores, uso más el verde y el azul y el blanco, así que bueno, ahí les dejo para que vean. Bueno amigos, eso ha sido todo el proceso que me llevó a cambiar mi teclado. La verdad es que yo sé que no es mucho, pero estéticamente creo que se ve un poco mejor. A mí me gustó cómo se ve. Últimamente les digo, he estado viendo muchos videos de modding de teclados de Nate Gentil y la verdad es que me gustó mucho. Esto fue algo bastante económico porque bueno, solo cambié de color las keycaps con pintura de spray, no cambié ningún switch, no cambié ninguna keycap, no cambié la placa del teclado, pero bueno, esto es la forma de cambiar estéticamente tu teclado y la verdad a mí me gustó cómo se ve. Espero que en un futuro poder hacer un teclado desde cero, comprar la placa, comprar las keycaps, comprar los switches, poderlos lubricar y todo eso. Así que amigos, si les gustó, regálenme un like, bueno, si creen que me lo merezco. También si pueden suscríbanse si les gustó, como bueno, más bien no, si les gusta el video, yo no, claro, o quién sabe, igual si te gustó pues
Déjame tu número, guapa. Pero bueno, o guapo. Pero bueno, como les digo, espero les haya gustado. Si creen que me merezco un like, déjenlo. Suscríbanse también, como pueden ver, subo videos de gameplays. Y bueno, si en algún futuro, como les digo, puedo volver a hacer algo o iniciar desde cero un teclado o una PC, lo que sea, pues lo estarán viendo en mi canal. Los invito a que me sigan en mis redes sociales, que estarán en la descripción del video. Y hasta la próxima.